China has seen an increasing number of wild tigers and leopards, thanks to its persistent efforts in feline conservation. The latest data shows that the population of wild Siberian tigers in the Northeast China Tiger and Leopard National Park has rebounded to 50, while the figure was 27 around 5 years ago. Meanwhile, the number of Amur leopards in the park has increased from 42 in 2017 to 60. The park spans an area of over 1.4 million hectares in the northeastern provinces of Jilin and Heilongjiang. It was on trial in 2017 and officially established last year. 东北虎种群呢，它在持续的扩散。目前呢，虎豹国家公园核心区的珲春，它已经实现了种山即有虎，它现在开始向更西扩散，所以这也是一个东北虎它这个种群实质性扩大的一个重要的一个标志。目前呢，虎豹国家公园的超过一半的区域都有东北虎这种稳定活动的这样的迹象。而在国家公园建立之前呢，整个幼虎的能够存活到成年的，它的比例大概是3个里面能够存活1个。目前呢，我们发现这个幼崽的存活率迅速提高到了50%。这个地方有老虎生存，意味着后边它有足够的它的食物链，不仅是老虎在生存，它后边有很多的食草动物。食草动物呢，周围就有很多的构成了很丰富的这个生物多样性，整个生态系统景观，整个生态系统非常的健康。平时我们是2个人一组，我们这一个小队呢，总共是6个人，分3个组，每一个组呢去不同的地方。这是我们上山必备的烟雾弹，这样使用烟雾弹呢，就能吓阻它，我们得到有效的保护。绷带、棉签儿，这些都有。受伤了，我们能自己包扎，可以做个简单的处理包扎，让我们周边的人呢都知道咱们有这个保护野生动物巡护队了。